horong hula-hulamuna. Dison di partingkian on, tu ho ma tutu, ampehonon nami ma ulos tujung on, tujung sari matua. Sai anggiat ma tutu angka sude sitaonon na dokdok na dipamasa Tuhanta tu amangboru tu tingkian ni ari. Na laho Tuhan ma na mandongani amangboru di na mandalanhon ngolu-ngolu sibaribari tu tingkian ni ari on. On ma tangiang nami amangboru. Sabar ma ho manaon angka na dokdok i. Pos ma roham, hami horong hula-hulamuna. Tongtong do mamboan hamu di bagasan tangiang. Suang songon i angka bere nami. Tongtong do mamboan hami di bagasan tangiang, asa anggiat tu angka tingki na naeng angka na uli na denggan na laho sidapoton ni angka bere nami di angka tingki na naeng. Jadi amangboru, huloshon hami ma tujung sari matua. Las, leleng rohangku, alai dong sai pasahat hamu, suruhon tu hatangku, amangboru. Inanta, nga tingkos so laho roha. 48 taon ma inang marrumah tangga. Saonari boto, ada parmurahmu pasahat ni hula-hula Sinaroma. Jolo talo ma, pahompu ma. Jolo talo ma. Jolo talo ma. Jadi jalo ma amangboru, bela muda. Pasahat ni hula-hula. Ya, 1 menit lah. 1 menit. Bisa horas lah. Jadi, semuanya mulai. Sonari amangboru. Naeng pasahaton ulos on nami.